Savais che chi'd es lündeschdi? Precis, ils prüms d'avrigl, quel di chi's po tour ün pain pel chül a chesa. Savais però chi chi'd es gnü cun quell'idea dal nar o da l'asen d'avrigl? Atgnamein sei sempel. Gl'emprem d'avrel sto ins raquintar d'enzatgi ina pulacca, sco per exempel ch'ei detti gaglinas blauas. Crei quella persuna lu quei, s'ella daventada in asen d'avrel. Quella tradiziun ei schon veglia, en codisch anflins descripziuns d'avon varga 400 onns. Ma daco, pertgei feins quei? Cheu datti pliras pusseivladads. In favorit savess el meins avrel e saja aura stuorna esser. La damaun cun svau da casa sei caul e bien. Ma cuort suenter entscheivi a neiver aschia ch'ins sto gelar. L'aura d'avrel ha peia cuglianau a far giu dadins in asen d'avrel. Ei l'aura dagl avrel peia la cuolpa? Ni forsa perfin in retg? In'autra varianta ha numnadamain è da far cun in calender ed eba cun il retg franzos Carli il Novavel. Igl onn 1540 ha lez decidiu che Jon entscheivi agl emprem de gener, a buc sco tochen da lu gl'emprem d'avrel. Certins festivavan l'entschatta da Jon aber aunc adina per avrel e vegnevan perquei riso sco asens d'avrel. Peia s'empau in retg. Ni ha quei forsa perfin da far culla dieua greca Afrodite? Pertgei almeins avrel vegli survegniu il num pervia dad ella Afrodite. Ad ella ei buc mo renomada sco dieua dalla carezia, mobein era sco dieua dal humor. Ma quei ei forsa sezza ina sgnocca. Peia, danunder che quella tradiziun vegn, sainz buc. Mo atgnamein ei quei gnanc aschi impurtont. Bia meglier sei de ver ina buna historia per emprem d'avrel a dar adatg ch'ins daventi sez buc in asen d'avrel.